Prezidente Repúblika rekoñese Xanana mak hato'o planu da pás ba ONU hodi husu referendu. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, Kay Rala Xanana Gusmão mak lidera Komandu da Luta hodi hato'o ba Nasoins Unidas planu da pás hodi hakotu konflitu iha Timor-Leste. Ha'u fiar katak povu sei hili dalan ukun rasik an. Komandu da Luta lidera husi Xanana Gusmão hato'o ba Nasoins Unidas planu de pás ida atu hakotu konflitu iha Timor-Leste liuhusi referendu ida. Ikus mai, ita realiza duni referendu ne'ebé hala'o iha 1999, ho supervizaun Nasoins Unidas, no maioria povu la hili autonomia ho Indonézia. Signifika katak hamriik mesak nu'udar Estadu soberanu ida. Tanba ne'e, ita restaura independénsia iha 20 de maio 2002, ho rekoñesimentu internasionál. Xefe Estadu mós hateten, serimónia restaurasaun independénsia tama iha istória nu'udar konkista boot ida husi kombatente libertasaun nasionál, husi frente hotu no solidariedade internasionál. Tanba ne'e Xefe Estadu hato'o omenajen ba organizasaun solidariedade no belun sira hotu ne'ebé hamutuk ho timoroan luta hodi hetan direitu ba ukun rasik an. Almeida dos Santos, Benvinda Ximenes, GMN.